Amagomborora agakwatsirweho ni Kigarama, Masheruka Town Council, Kyangyenyi, Masheruka Sub County na n'agandi ahu ebitookye na n'amabaare obwahati bigwire akatare ahabw'enguuto kumara obwire eri omu muringo mubi. Waareeba abahingi hati abashuubuzi batandikire kuremera Kabwohe tibakwija mu byaro kuba niyo bayegurira ebintu. Kunu yatugizire challenge ya ba broker. Hati noza kushanga oshanga ebintu ebyaitu ebirikunuya nibigurwa ba broker bitakugurwa abashuubuzi bariya ahabw'okuba abashuubuzi bakaza nibanga kureeta emotoka zaabo omu kyaro. For instance hariho ebiina ebiri hariya Kabusye ahari Bataka aho, motoka hagwiremu motoka zitari ahansi nk'eitaano, motoka egwe egarama. Omwani gwezire kwonka abashuubuzi tibaine ahu baraarabe kwija kutunda omwani gwaitu omu byaro. Turiyo nitushoroma nitupakinga titwine ahu guraarabe nigushohora ahabw'okuba enguuto zifiire kuruga Kabwohe zoona ziine ebiina. John Rwakaruuru, omuhingi w'ebitookye rurangaanwa kandi ori kansara ahari Masheruka Sub County naagira ngu ku kiri UNRA etaine sente eikirize abantu bo beerundaane bareebe oku baigaza emyanya etarikurabwa. Na munonga okutandikira aha ba MPs baitu, kyayetaagisa bakore mobilization abantu ba contributinge at least ebiina ebyo bibaase kutabwa. Twaba twine nangwa n'abarikutuha obuhagizi bw'okutamu abantu abarikuba baine emotoka zaabo kutushukamu abarikukora abaine za pipa zaabo. Kwonka bakushanga naashuka kukora burungi bwansi kwekorera, bamuraganisa okumukoma ahabwa UNRA. Mbwenu tikumanya UNRA ku mutakubaasa muturekurire enguuto yaitu tureebe ku twagyeterera ebiraka. Obwahati amabaare agarikuruga omu kyanga ekya Bangkok omuri Masheruka gadubire, oteireho na n'omwani ahabw'abashuubuzi okweganya oruguuto. Amabaare gadubire ahabw'enshonga y'entambura. Enguuto zifiire, emotoka neija erikwenda amabaare, ekihika Kabwohe ebura ah'okuraba egarukayo. Kunu itwe amabaare gashutamire titwakiine entaasya yoona. Kutwariza hamwe tufeereirwe ahabw'ebintu ebi turikuguza. Oruguuto rwa Kabwohe Masheruka Bwezibwera Nsiika rukahinguzibwa kuteerwa kooransi ahu entebeekanisa nibagira ngu nizigyenda omu maisho kwonka abashuubuzi na n'abahingi nibagira ngu babanze baigaze ebiina babe nibagyenderaho kabiri. Abashuubuzi ab'okubigura nibatushara ebeeyi bakwekwasa ngu oruguuto orwo nabo ku barikuba nibarabamu baine okuteganisibwa omu motoka zaabo ezi barikuba nibatamburizamu ebintu ebi turikuba tubagurize. Amakuru aga gashakwa Sheikh Abduratif.